Aleyküm, sayğılı seyirciler! Haberler canlı yayında, studiyada Elvina Halilova. Bugünki yayınımızda böyle haberlernen tanış etem. Suriyede cenk, Türkiye ordusında insaniy ğayıplar ve Suriye ile çatışmalar. Esirlikten qaytqan ukrain arbiyleri içün el yapım ediyeleri. Azatlıq yırları, Qırım işğaliniñ qarşılıq kününe bağışlanğan festival. Türkiye, Suriyeden kelgen üç buçuq million qaçaq içün Avropa Birligi ile sıñırnı açtı. Sebebi, gece Suriye ve Rusiyeniñ tecavuzı neticesinde 33 türk askeriniñ öldürilmesidir. Al-azırda memleketniñ şimaliy qısmında uruşlar devam etmekte. Tafsilâtlıca levhamızda. Türkiye ve Yunanistan arasındaki qara sıñırında üç yüzden ziyade adam toplandı. Migrantlar olğanını aytalar. Evel Yunanistan ile sıñırnı Türkiye ve Avropa Birligi arasında olğan añlaşma sebebinden keçip olamaydı. Şimdi ise Türkiyeniñ ükümran fırqasınıñ sıñır açılğanı aqqında bildirmesinden soñ Avropağa ketmege azırlanalar. Mında İstanbuldan keldik, Almaniyağa yol tutamız. Mında adamlar er yerden, özüm suriyelim. Bu ise Türkiye migrantları deñiz boyu Yunanistannıñ Lesbos adasına keleler, anda Qara Tepe tayfasında köçürilgen şahıslar yerleştirile. Almaniyada İdlibge etilgen ücüm tenqit etildi. Vaziyetniñ kerilgenmişi İdlib eyaletinde ateşni toqtatmaq kerek olğanını açıq-aydı köstere. Almaniya kantsleri, Frenkistan ve Türkiye prezidentleri aytışmağa azır olğanlarını bildirdiler. Bu teklifke da Rusiyeniñ cevabını bekleymiz. Türkiyeniñ ordusına Suriyeniñ ücümini NATO tenqit etti. Suriye rejimi ve Rusiyeni ücemni toqtatmağa, halqara qanunların ürmet etmege ve çatışmanı çezmek içün areket etmege davet etemiz. Rusiye Tışqı işler naziri Sergey Lavrov öldürilgen Türkiye askerleri terrorcılar arasında ediler, dep ayttı. Bugün Mudafaa nazirligimiz bildirgen kibi, tünevin berilgen koordinatlarda, neticede, Türkiye askerleri elâk olğan yerler aqqında añlama edi. Olar terroristik müfrezler arasında edi. Suriyeniñ şimalindeki İdlib eyaletini Suriyeniñ muhalifeti idare ete. Bu yerni Başar Asad ordusı zapt etmege tırışa. Olarğa Rusiye aviatsiyası qoltuta, yanında Türkiye ordusınıñ idaresi astındaki topraqlar. Gece Suriye ve Rusiye aviatsiyası Türkiye askerlerine darbe endirdi. Neticede 33 Türkiye arbiyi elâk oldı. Cevap olaraq Ankara Suriyeniñ 200-den ziyade arbiy obyektini ateşke tuttı. Türkiye Mudafaa nazirliginiñ malümatına köre, 300-den ziyade suriyeli ölgen. Suriyede daa 2011 senesi başlanğan içki cenk devam etmekte. Muhalifet prezident Başar Asadnıñ istifasını talap ete. Oña Suriyeniñ topraqlarında eki arbiy bazası olğan Rusiye destek bildire, haberler UA, Qırım. İstanbuldaki Rusiye konsoloslığı yanında Rusiyeniñ Suriyedeki areketlerine qarşı narazılıqlar keçti. Bu aqta Euronews Türkiye haber etmekte. Narazıcılar Qatil Rusiye, Putin cezasını çekecek, Suriye Rusiye içün mezar olacaq, dep bağırdılar. Prıkarpattâda Rusiye esirliginden qaytıp kelgen deñizciler içün bahşış azırladılar. 24 körtegini eñ yaş deñizci Dmıtro Eyderniñ babası yapqan. Devamını keliñiz levhamızda seyir eteyik. Esir etilgen deñizcilerden eñ küçügi Andrey Eyderniñ babası, demirci Dmıtro Eyder oğlunıñ körtegini köstere. Bu oğlanımnıñ körtigi, birinci yapıldı, çünki o menim oğlum. Ne mında köremiz? Boysunmağan Eyder Andriy ve Berdânk gemisiniñ zap etilgen vaqtı ve yeri. Dmıtro Eyder ve ömür arqadaşı Yevgeniya, oğlu diger deñizcilernen esirde olğanda olar içün körtekler yapmağa teklif etti. Leyhanıñ adı Halq mukâfatı. Büyük para celp etilmesini közde tutmadıq. Feysbukta para toplağanımıznı ilân ettik. Tek malzemeler içün. Yani ustalarnıñ episi göñülliler. Körtekniñ ilk örnegini Dmıtro özü yaptı. Onı teklifke qol tutqan Ukraina Silâlı quvetleriniñ reberligine kösterdi. Körteklerniñ üstündeki timsaller aqqında Arbiy-deñiz quvetleriniñ baş geraldistinen kelişildi. Arqa tarafında perun ukrain timsalinen lenger köremiz. Bunı endi bu yaptıq. Yani bunıñ modelini. Bunıñnen beraber hancerniñ üstüne bu koordinatlarıñ modelini de biz yaptıq. Bu pek zametli bir iş. Bu iş içün para almağa insafsız olacağını añlay edik. Toplanğan para sırf malzmeler içün ayırılıp berildi. Bu duyğular taşqınlığından yapıldı. Bu esnasta iştirak etken er kes böyle yaptı. Menim işim hancerler üstüne teri kiydirmek ve asqı yapmağa edi. Bayağı qıyın, çünki bunı on sekiz, on doquz asırlarında olğanı kibi yapamız. Er bir ufaq-tüfek şeyge diqqat etemiz. Muqaytlıqnen kiydirile, millimetrgece er şey doğrudır. Esirge deñizciler 2018 senesi noyabrniñ 25-inde tüşti. O zaman Rusiye Arbiy deñiz quvetleri Ukraina gemilerine ücüm etken edi. Ukrainağa deñizciler 2019 senesi sentâbrniñ yedisinde keri qayttı. Natalya Dımnıç, Natalya Aleksiyenko, Dmıtro Samarskiy, Haberler, UA, Qırım. Kiyevde Qırımğa bağışlanğan Songs for Freedom, yani Azatlıq içün yırla degen muzıka festivali keçti. Festivalniñ nasıl keçkeni aqqında keliñiz nevbetteki levhamızda seyir eteyik. Festival Songs for Freedom проходив вже вдруге. Festival Songs for Freedom endi ekinci kere keçirile. Birinci kere 2019 senesi ötkerilgen edi. Bugün ise seviyesi köterildi, pek çoq yahşı taqımlar olacaq. Festivalniñ eki ğayesi bar. Birincisi, gençlerge öz icadiy ve bütün ukrain serbestlik içün küreşmege müim olğanını hatırlatmaq ve bunıñnen beraberlikte festival daa bu afta qayd etilgen Qırımnıñ tirenüvi yılına bağışlanğan. Serbestliginiñ adı yoq. Eger bir şahsiy Qırımnıñ icadiy serbestligi aqqında aytsaq, bütün bu öz ara bağlı olğan şeyler. İşğal vaqtında ösken gençlerniñ bu mevzu müim olğanını ve er birimizniñ azatlıq oğrunda küreşmek kerek olğanını añlağanları biz içün müimdir. Bugün biz muzıka vastasınen serbestlik aqqında laf yürsetecekmiz. Genç qırımtatar icracıları azatlıq oğrunda küreş aqqında olğan yırlarını yırlaycaqlar. İşğal etilgen Qırım meselesi tek Ukraina cemaatı içün degil, amma bütün dünyağa belli olması içün elimizden kelgenini yapacaqmız. Ümüt etemiz ki, ket-kete iştirak etip, qırımtatar halqınıñ birdemligini tek ukrainler degil, amma halqara toplulığı da bilecekler. Yani maqsatlarımız büyük. Qırımdaki adamlar içün olarğa destek bildirilgenini bilmeleri içün. Olarğa bir de bir siyasetçilerden ğayrı daa adiy adamlar, ukrainler, vatandaşlar, gençler, öseyatqan nesil qoltuta. Bunen men sağlıqlaşam, yayınlarımızğa qoşulmağa unutmañız ve Facebook saifemizge abune oluñız. Körüşmek üzre.